Game ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihamu saluhutna damang dainang na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, tangihonot tama ditikion bohal jamita di minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis, manang minggu tanggal 28 Agustus 2022, nanienet sian Evangelium Matius biddu 16, mamuka sian ayat 21 rodi ayat 20, Ommahatani Tuhatta hujaha matuhita saluhutna. Olat nima di patorang Yesus tuakka sisianna naik kolaudo ibana tu Jerusalem. Manaon naporsuk sian akka situa ni natorop. Sian situa ni malim nang sian siboto surat pe. Pola ikom mate ibana bunuon jala panguluod diari patuluhon. Dungi diaraho si Petrus ma ibana disaritai ma ninnado. Asima rohani debata diho Tuhan unang masonggo pituho. Alaihu musor ma anggo ibana madok tu si Petrus. Laho maneho bolis. Gasip doho diau. Aidang diparroho ko akkana di debata. Akkana di jolma do. Dungi didok Yesus matu akka siseanna. Nasa nagiot mangihuton hau. Disuadahom madirina. Diporsam masilang natu ibana dihutom mau. Aina naik palua hoko sana mangagohos sado. Alay na aguan hosa alaniau. Ido na jupangan. Ayaha maatong gunana di jolma nang diliat portibiod diomo. Anggomago do tordina. Aha matarlehot jolma bahit tubus ni tordina. Aina roma sogot anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana. Rap dohot akka suru-suruanna. Dungi balotsonon na matuganup hobbar tuna niulana. Natutudo na hudohot tuhamu. Dang na mangay hamatean anggodeba. Siya nakka na jongjong dison. So jolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaon na. Amin ni duanggo sahat na. Hurian ni Tuhatta. Headorata bege manaktay dehon sada edde namar judul I have decided to follow Jesus. Manang di bahasa Indonesia dido mengikut Yesus keputusanku. Ommas sada edde namang gobarhon hasatiaon laho mangihuton Tuhatta Yesus. Mangihuto baritai adong do cerita nyata dibalik ni penciptaan ni edde. Jadi di baritaho di abad pa 10 siahon adong main nasahala namar goar nokseng namar harorohan sian suku Garo di India. Sinoksengon terdok gabe porsea di Tuhatta Yesus ala pakorhon ulaun ni sahala misionaris di sadaluat namar goar Assam di India hatihai. Luat Assamomma luat nani ingani ni sinokseng. Jala hatihai terdok dangadong dope halak na porsea di Tuhan Yesus dihutai. Jadi duk porsea ibana di Tuhan Yesus diarahon ibana maatok par dihutana nang akayanak konna lau mangihutot Tuhan Yesus. Jala gabe keluarga na mangihutot Yesus do sude akka keluarga ni sinokseng hatihai. Dung gabe si huto Kristus ibana sarma baritai tu sude pangisi ni hutai. Jala sahak manang baritai tu kepala suku namang gonggomi dihutanai. Ubegei tarimas ma kepala suku Garo pola didapotton ibana sinokseng doho keluargana huhu ma diodam manang diancam asa disuadaho jaladang dihutob be Jesusi. Jala molodang dioloi paretta ni kepala sukui iko pamateon na do ianakon ni sinokseng. Alay hamok kadongan dang humordit ibana. Dangolo ibana manguloi paretta ni kepala sukui lau macodaho Jesus. Balik sadi do ibana, I have decided to follow Jesus, no turning back. Mengikut Yesus keputusanku, tidak ada kata kembali. Nunga bulus berohaku mangihutot Jesusi, naso jadi be suadohonokku. Hurang lobi songoni maastuan ni pardohan ni sinoksengi. Ubege hatanai, tarimas ma kepala suku, sauk matong dipamate, anak na dijolo ni sinoksengi.
Dung dipamate anak nai didok kepala sukui mamuse. Huleam masonari kesempatan padua hotuho. Suadahum matok Tuhan Yesus nani hutomi. Molodaung inat tamun nama pamateokku inna kepala sukui. Hirim rohana ikon uluan ni sinokseng nama hatanai. Alaya hama didok sinokseng hamok kadongan didok iba nama draw none go with me. Still I will follow. No turning back. Nomor 8, tetap ku ikut walau sendiri, ku tak akan ingkar. Manang di hata-mata kurang lebih pangatusion na songonon. Toktong hui huton nak pesa sada au na sojadi suada honokku. Ubege alus nai sau matong di pamate inat tanai di jolo ni sinokseng. Jaladungi duduti kepala sukumi mam saya madok. Nokseng huliam kesempatan na parpudi tuho. Sonari suada homa Kristusi. Asamolo dangolo ho sadiri nama pamateokku inna. Alai tongdo dang humordit sinoksengi. Baliksa ninna ibana do madok alus tu kepala sukui. The cross before me, the world behind me. Nama rastuan salib di depanku, dunia di belakangku. Silangido di jolokku, portibion di pudikku, manang hutud dali. Ubege hamok kadongan sa umatong di pamate sinoksengi. Di lalon niari dukun nama saya marhusari ma kepala sukui jalagabe tubuh do suku-suku di bagas rohana. Ai ise do tutu Jesusi. Ai boasa sa pedang humor di sinoksengon matsuadahon sa tunaguan hosa. Imana se tubuh di bagasar rohana pikiranna. Ujung nagabe tu marohana manakasi taringot tu ise do Jesus. Alai dung lam ditakasi bana ise do Jesusi. Las gabe di sima tubuh ha porsion na lamangi huton Jesusi. Jala dung gabe porsea ibana diarahot jala di paretahom masaluhut pangisi ni luati asa porsea di Tuhan Yesus. Jala mamuk kasianima gabe si hutot Jesus ma pangisi ni luat asam i. Jala di partikian na mangihut to baritai adong main na sahala misionaris India na margoar Sadhu Sundar Singh digubah matolu kalimat na nidok ni sinokseng uju diodam kepala suku ibana gabe sada syair. Jala di aransemen sahala komposer lagu na margoar William Reynolds ma syairi gabe sada edde na berjudul I have decided to follow Jesus. Mengikut Yesus keputusanku. Kadongan na hinaholongan barita na masa tu sinokseng gabe sada panidangio doi paboa adong do konsekuensi molo mangihut tu Yesus. Kesaksian nokseng yang dijadikan latar belakang lagu mengingatkan setiap orang percaya bahwa mengikut Tuhan bukan hal yang mudah. Ada harga yang harus dibayar dari keputusan mengikut Yesus. Namun di dalam Tuhan Yesus satu benih yang mati akan menghidupkan jutaan benih lainnya. Darah para martir adalah benih pertumbuhan Injil Kristus. Itulah yang jadi dasar keteguhan iman dan pengharapan yang selalu menolong setiap orang percaya untuk percaya kepada Yesus. Jala memang hamuk kadongan hudok matuhamu. Dakea di parbaga Tuhani molo tayhutto nibana say tau nasonang dongeluta. Dau siap permaraan. Balik sa tahe didok Tuhanido diturpuhon. Molo tayhutto nibana ikur radedo maccoda hodiri manuhuk silang asa ido naing idaota di bagasat turpuhon. Di turpuhon adong do tulu syarat na ikon taulahon. Molo targoar hita halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus. Akadia may hamok kadongan parjolo didok maswada hodiri. Dan apalah maol makatahom maswada hodiri ate. Alai na borat mangulahos sado. Borat diulahon ala maralo turoha perdagingon. Ala adong arga naik ko sigararon ima pengorbanan. Namasa di nguluon berkorba pehita ala adong donata hirim siat dongatta. Ido banadong istilah lehot tuau asahu lehot tuo. Ido namasa. Molo didok di sommas suada hodiri buharo parsaut niat ya kadongan
Ay suhar-suhar ni na maswada ho diri do na jok masa di nguluon. Ay bukti na sa erong do petu pardohan ni nadeba na madok songonon. Ay gabiaw maaturon ni ay adong do huaso pangka manang jabatakku. Ay molo soalan ni pamikirot do padapottu datung naboy jadi di baheni. Adong muse madok dekonaw manian raja si sukunon jala maniroi. Adong muse madok gabiaw mana mangido maaf dangaw na salah. Dekoniba naman niya marsob batuaw dohot akka pardohan na asing dope. Hudo matuhamu akka rohasi songonido na mabay maol jolma matsuada hodirina. Ido na dido dia duplonom. Ay dang marlapatan manang marguna sa luhut na tao mo dingulutta. Ay suboy nagabi tubus ni hosatta. Dang boy ilaw pagadjak kunumurta. Ay tungboy pehita manuhor ubat na arga hahipasoni di debatado. Boy pehita manuhor podoman na siya sere manang berlian. Sonang modum di debatado. Boy pehita manuhor bagas na mewah. Anggolas ni rohai di debatado. Asa dangadok kape nanggo sauti kuasota. Hola na sinirohan ni Jehovah do hape. Alani dangadong alasan ni Zolma laho margijang ni roha. Asa nuaeng dituktuhi Tuhan Yesus dorohatta molo nang tutudo hita mangihuto ni bana ikot tapamate maroha daging Kristus do tiruat di hita disuadahod do dirina waso gogo nang hasangaponna tumiru rupani jolma marhite hatutubuna nguluna dohot sumeahod dirina marhite hamamatena asa tung malua hita. Atau kita do nama rutang hosa, alai hosana do gabe tobusta, alani olo mahita pasere porroha, suadahod diri, asa dipauba ganupari ho Bartulomo ni rohana, di bagasan serep ni roha, doho marpanguluyon, tardok hitama, dada aube na mangulu inuaeng, Kristus do mangulu di bagasan au. Songon na tersurat di Galatia 2 ayat 20. Napaduahon hamo kadongan diigil do akan naporsiay laho mamorsan silang. Lapatan ni silang ima hamaolon si taonon na niadopan ala manghihuto Kristus mangulahon nasitong. Alay hudo ma dak sude hamaolon manak si taonon tardok gabe silang. Ay molo ala ni hatatta do nasuboy dirajai do pangalahon na susuman gabe targasi manang ditoroy halak kita. Dangi na gabe silang di hita. Sangsi manang uhumat doy ala hita do na patubuhon ni. Alay molo tapasingot dong hatta sa marhamu baon siapa bahenan na suture. Gabe dipaholang doho dipaburuk-buruk. Oddo na didok na silangi. Isarana muradok sada parjahat. Ditadikon hajahat oni diulahom manadenggan tadani hamu baon ni rohana. Aidak say sude marlas ni roha. Say tong duadong na mangarehei. Alay nunga moru dongan na. Adong napaburuk-buruk kon bahkan nang mengaku Kristen oddo namargoar silangi jala hudok matuhamu marasing bedo silang na dipaporsato tu ganup hitabe hobar tu pajowot tu hita mamorsan silang rikot hasatiaon ni roha hasatiaon mangulahon lomo ni roha ni Jehovah. Proses pembentukan na pinatupan ni Kristus dingoluta tung marasing doi siat jolma. Ay molo jolma berusaha do lari siya nagkapersoalan. Alay Tuhani, dipaloas do hita mangadopi parok kilon. Asa songos sere, gabesada perhiasan nauli, ikut do ditutung, dipamasuk tu cairan kimia, dipukul baru petarida sinodang nai. Dipaloas Tuhani hita mangadopi hasusan alani hati koran, asa gabesisean na argado. Atong, iko porsiado hita dang lobi siya gogota hamaoloni. Jala diurupi do hita mamorsan silang na dihitai. Asal mahita satia. Taingok mahata na madok. Di Filipi 4 ayat 10 tulu. Saluhut na do tarpatu paau. Marhite-hite ibana na margugay honau. Naparpudi na niigil ni turpuhon ima mangihutod Jesus. Mangihutod Jesus marlapatat doi. Maniru roha dohot pabahenan na. Mangutod Jesus dada sada pilihan ni alay sada pajawod do na marlapatan mangihutod Jesus ima marhapor siya tu Jesus
dada laho rekreasi, alai laho patuduhon haposat do ibana di bagasang ngolutta. Molo nang manghutot Jesus nunga sadalat di sinau pabahor roha pikiran nang pangalaho doho parange. Manghutot Jesus dang manodit-nodit alai na tugu dohot marsihohot di bagasan ibana. Alai adong do deba jolma na salah manghutot Jesus. Edi dok rohana molo nang gabi si hutot Jesus dau masih sahid molo ro sahid pitor malum ma dau siak kasusahan ngolu lamma mora sinur na pinahag gabe na niula. Songo pangatusion ni gerakan New Age Movement, gerakan zaman baru, doh aliran teologi sukses manang teologi kemakmuran. Nama dok sai tau nasonang do ngulu molo manghutot Jesus dang adonga kaparmaraan. Hamu kadongan lipe doi aidak kaya di perbaga Tuhani molo tahiuto nibana saya tau nasonang torus ngulutta dau siap parmaraan. Dak kaya di dok Tuhani songoni asa molo adong halak manang aliran nama dok songoni ingok ma ajaran na lipe doi. Atong hamu kadongan molo di dok roham halak na persea ho di Tuhani atau ngahado nagabe tujuan ningolum. Molo Jesus do tujuan ningolum atok satia maho unang manimbil tusiamun manang habirang tigorma dalammu mangihutut Jesus molo pedi hilalaho maol mamorsan silang na diho di bagasan unduk ni roha maho mangidohon pangurupion siat Jehova di bagasat tangyangmu asa unang macadi ho mangulahon na denggani tuak kadongammu songot tadda pamujion do napasangap Jesus Kristus hita atong dipargogoi jala diparrohai Tuhan Yesus mahita mangulahon hatanai ima macuadahod diri mamorsan silang huhut mangihutot Jesus. Amin.